naman, tay kasta, tay agree to dahil ito naman pas ni ko. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dili pas pasama kinibugod kayo alugar, idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran dili damag winupas masamak, dili sumbat dili agtuturay kadili issues, ken kalikagong dili umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipat. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Sabado, kakailian, 19 apo ti mabilang iti bulan ti Agosto 2023. Dumanon maning kada kayo ti programa Damdamag ni Berto. Dari apo ti bagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, idanon mi apo digiti damag nga mumi manginformar ken adda ti pakasiknantay amin asa nga pada gagiyem ken na kabsat. Okay? Dito issue apo dita barangay Mumulaan, Paway, Ilocos Norte, gagiyem ken kabsat, idikal man apo ni kantay ti tsansa nga nakiinuman ken ni apo Vice Mayor Abogado Ferdinand Ignacio, agdamag tayo kumano, na digitay move ti gobyerno munisipal o biyang ti sanggunyang bayan, especially apo at dati puder dang ag-investigar in aid of legislation, sekna na po iti dati nga pasamak. Then inkonfirmar ka dati apo ti Vice Mayor nga talaga nga plano da, napatuludan dan ti investigasyon, digitay mabalin nga pagdamagan when ma-investigar, mainaig iti detoy, gagiyem kayong kabsat. Okay, madamdama po, kayo naman tayo live and exclusive ni Honorable Vice Mayor Attorney Ferdinand Ignacio, ti Paway, Ilocos Norte, mainaig iti detoy nga banag. Iti sa bali abangir, di damdamag nasyonal, supply ti bagas, posible apo nga ngumaton iti panangrugi nga agapit ti talo a probinsya iti pagilyantay nga Pilipinas. Iti sa bali abangir, oy, dinggen nyo dito, iti kita gobyerno, 8 opisyal apo iti Port Management Office, PMO, ije buhol tinekat, kalpasan nga digito'y ket nagmumuni-muni, naggiinom, iti mismo nga uneg ti opisina da. Di ba, dadigiti makakusaran nga uri madamat opisina, madamat tagay, gagayim ken kaabsat, agpanunot kayo, naikat digiti apo nga 8 opisyal, kalpasan nga digito apo ket nadukalan nga naggiinom. Kabayatan na iti biyang pelen di Philippine National Police, PNP Chief ni Abu Benjamin Akurda, in peteng na nga saan nga papatay-patay, iti panang disiplina na kadagiti adda ti babaen na nga pupulis gagayem ken kakabsat. Okay? Hindi pa sa bali nga damag nga hindi pagsasalitaan, di kalman na pagsasalitaan ti Apo, di parang kurkurang ti lames. Tata, 87 million ti balur na nga expired fishmeat, naala apoy jay nabutas gigiyem ken kabsat.
Ano digitoy, imported, digitoy, smuggled, gaghiyem kayong kabsat nga lames. Amin ito, kakabsat kang gigiyem. Kaya na po na ikonfirmar nga may isa nga Filipino nga natay. Gapo iti wildfire, ijay lahay na Maui, Hawaii. Dito yung taga-vegan, Ilocos Norte. Dito yung di apelyedo na kita. Kasla apelyedo, dito yung taga-Paway. Galinato, gagiyem kayong kabsat. Pilipinas, nagbalag, iti illegal nga pa nagkalap, iti West Philippine Sea. Gagiyem kayong nakabsat. Tiliwenda ka na po, or Chinese. Kaya dito pa nagsagsaan, masapo na pa nagsagana po, dito yung mga isursuri, di ba ba di barong, K-10 curriculum, paisig sigurado apo ti may isa ka dagiti senador. Dagitoy, ken sabsabalipay, tampok, para iti may isa nga oras nga panakaidanong ka na kayo di programa, Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururay di gisem kadidi daan nalugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo iti na yung kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas tapnon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, agraman ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usaren tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda, iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo, digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo, iti agmalen. Tapnuno, agtalineed, nga nadalos, tibibig tayo, ket maliklikan tayo, tiyanyaman nga infeksyon, saan lang nga infeksyon iti ngipin, kundi ket infeksyon iti dila, ket dagito igugut tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ken panaginom iti arak.
Gapo ta digitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maibaga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Sige, sige. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Di kalma na po, nakatawag tayo kanya po Vice Mayor Ferdinand Ignacio in refer tayo po dito pasamak. Dita tawagan tayo nga rod, naki-appoint keng quarantine interview di kalman, malaksid lang nga po, no, ada di kita kumikum na, gaputa nagwin metapo nga kainuman tayo, iti dito yung aldaw. Naamuan tayo, nga dito sagsagana po, tibiyang ti sangunyang bayan nga idadaulwan na kas Vice Mayor ti Ili Apaway nga pa nag-investigar in aid of legislation na gagiyem kay kabsat kadeti mapaspasamak dita Barangay Mumulaan, Paway, Ilocos Norte, kakabsat king gagiyem nga pa nagraira tingilaw papagayam gaputa masiknan damit iti deto isigun ken kuana addan digiti napatuludan ti invitasyon nga tattao or personalidad nga mabalin nga makailawlawag no ana nga talaga ti gapuan no pudno nga deti may isang establishmento ti paggapuan deti nasao nga nga deti nasao nga ngilaw gagayem gaputa since apo nag-interview tayo imun monitor tayo apo adu digiti pagdamdamagan tayo still DJ pailaing nga po ti sitwasyon dita Barangay Mumulaan, Paway ket kasano kadimet kunada asidig kanu pay gayam dati ti eskwela apo ket amangan no imbes nga sumaya at ti sitwasyon digiti agad-adal ket adada apo nga ag problema da gapo iti detoy nga kaadu tingilaw dita Barangay Mumulaan, Paway, Ilocos Norte santemeten nga na ipalawlawag ken ni Apo Vice Mayor di pa nagsarsarita ken kuana baya po ni di kalman no siya sinno Apo di kita na imbitaran but sigurado di kita adda pakasiknan na mabali na pagsaludsudan or mabali na mainvestigar may panggep iti deto nasao nga but kung nagidi kalman isigurado tayo no isupay laeng no dagit din di kita na arami na po nga panang leplep iti managado di kita ngilaw iti deto nga lugar gagiyem ken kaabsat amuyo kaskunak karili mo nun na po addan di kita nakain-inuman tayo nga doktor nga nangikonfirmar nga dadakes nga epekto iti salunat ti tao DJ adu nga ngilaw dili nga na sorry ka kita mga aldaw mga na dili lang nga imagine no sa dinno ti pagdiswan ni ngilaw no sa dinno gapuan ni ngilaw apay nga tumaod ti ngilaw gagiyem ken kaabsat kadwan na digitay nalunglungsot na bambanag rugit kadadami namin kaabsat ken gagiyem isu nga daytoy apo adda pakasiknan na iti salunat nga mabali na mangitunda apo iti panakadihar ti salunat digiti umili especially apo kadeti barangay nga maiya bagbaga nga pagrairaan unay ti adu nga ngilaw gagiyem ken kaabsat kita napintasunay no adda ti mayuswat nga investigasyon siguro saan metapo nga panangi unsolicited advice digiti agtuturay dapat siguro adda ti ocular inspection nga yuswat da okay. I-confirmar tayo apo no, kumustan ti sitwasyon dita Mumulaan, Paway, Ilocos Norte. Seknan ti problema da nga ngilaw dan I think talo aldawen no pataldawen di mo na panaginuman tayo. Iti biyang ti may isang residente ni Joy Daisor dita Mumulaan. Okay Joy, thank you once again iti Ted Magundaway. So kumustan ti sitwasyon nyo? May panggep ti ngilaw kadagiti nga Gundaway. Hello sir, good afternoon. Yes, ma'am. Awan, isumot pa lang nga iso sir. Adulat ta tingilaw. Okay. Ada deti kas naamok nga yuswat ti sanggunyang bayan nga idadauluan ni Apo Vice Mayor Ferdinand Ignacio iti investigasyon if ever nga mainbitaran kayo tapnon ti kasta ipaniknik yu deti nga pasamak willing kayo nga mapan iti sanggunyang bayan session Miss Daisor
Ayun, sir, willing kami unay ata, kaya't mi nga rod nga masulbar dito nga problema ta nabayagan dito yun nga problema ta nga masulsulbar. Mm. Siyempre, Okay. da kami mo ti mamulis tiya ang buo nga barangay ket permi nga ngilawong kami amin dito. Okay, ando di kita feedback iti programa tayo damdamag ni Berto. Nga dito establishmento parang asideg dito may ibagbaga nga pagkapunting ilaw kasla asideg pa iti biyang ti pagadalan. Uwan asidag, sir. Asidag kami dito, asidag pa dito ayan dito balay mi paikit din no. Ingkad ta ayan tanga to basit ket makitam dati nakadakdakkel nga poultry ta ngam jak amo no sino taking kuko ka data. Okay. Nakita pa ngamin mo nga si mangpot ko jak mo dagdamagan no sino aking kuko ngam jak mo. Okay. Tadi mo masulsulbaran. Yan DJ yan ti eskwela. Kaslamit ka rin na mapaspasama kini pagtaingan nyo. Adumit ngilaw kada ti eskwela, Miss Daisor. Awun sir, maproblema anda pa nga rod ata aglukat man ti klaseng ko di pa nasulsulbar dito nga problema ket dagita ubing. Ket agbalbalon da pa dagita daduma ket syempre han nga makita dagitay naganak ket ngilawon dagitay kanandano kas pagarigan han nga masolbar dito nga problema sir iso nga apo ipakpakasin mi kumakadagitay apo nga at dati kuha na ti gobyerno ta dito kumatitutukan tadakan ti kakaasi sir. Okay. Okay, so kada gitoy awan pay panagkirpana, isu pay laeng sipud ng lugi Dupay lang sir. Isu pay lang nga iso. Uwan sir, Okay. permi nga nakadadulat ta. Okay, adda ka din di kita nadamag mo no, adda simangpet nga imbitasyon coming from SB or Sangguniang Bayan, yan imbitanan, barangay officials, residente or sinuman na Miss Daisor. Awam mo't pay sir. Okay, Awam mo't okay. pay nadamdamag ko sir. Okay. Miss Desor, maraming salamat once again. Iti inted mo manen nga gundaway ket makonfirmaran nga isupay lang nga isu ti sitwasyon dita lugaryo. Maraming salamat Ma'am Thank you, sir. Joy Daisor. Thank you sir. Okay, so di apo ni Joy Daisor gagiyem kay kaabsat nga mangikon-konfirmar isupay lang nga iso. Okay, sublianan tayo dito apo barbaring makontak tayo na ni Apo Vice Mayor Ferdinand Ignacio kabayatan na gyaman tayo kada isu mga nad. Thank you very much kanimi Ma'am Evelyn Pablo Acosta. Manipod po iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much, Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Maraming salamat, Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, iti Pearl City, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Maraming salamat. Ni Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, iti TMT Construction Company, iti 48A, Kabungaan North, Labag City. Laode na po iti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Serbian na kayo si Pupudno, manipod pa nakaplano, aging nga malpaste kahit yung patakdire na pasdek. Ti TMT Construction Company, kukwa, imat matunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan. Thank you very much, Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, nga masarakan na po iti Balintawag Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial. Adaan ka rin tinalalain nga aircon technician, staff no ti kasta ornusenda, ti problema, ti aircon ti anyaman alugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, kukwakin imat batunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat. Dr. Alan Thailand, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Z. Flores Street, Lawag City. Nadarikring na inyo apo di Baguio, kahit nyo i-konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand, manipod apo di St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Z. Flores Street, Lawag City. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Thailand, manipod iti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po digiti kuna tayo nga
letter tatlo nga B nga kuna tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki din nga diabetic, hypertensive, ay ket mapigilan dahil digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga da dengue kadakwada ng nabigsada, nagurigor, andamit nga makarik na timadi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Dagito'y sumaganan, ket tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, daytoy karabukob, kagraman daytoy niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwersa, no agsao. The most comfortable voice kuma, di usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugut tayo. May katlo ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maibaga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months. No Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na, no narugitan, masukatan tapnon kas tama preventaran, DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert. Aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi-pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor, iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado at agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at takkel tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no Mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Adapay na batbati adapay adan na balabas 27 minutos kalpasan. Ti oras tayo alas 12. Manarimana po ti panang kontak tayo kan Vice Mayor Abogado Ferdinand Ignacio gagayem ken Kamsat. Ya. Okay, dinggen nyo detoy apo nga taga-gobyerno ken orita di kita pribado nga pag-opisinaan, especially apo di kita masansan nga turungen ti tao. Gagayem, depende men ket ti management iti biyang ti private sektor po insigida po nga naikat ti pwesto ti walong opisyal wenno opisyal wenno empleados ti Port Management Office iti Bohol gapo iti panaggiinom da iti opisina gagayem ken Kabsat kinunati Kinunati Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago nga nakita iti CCTV tinaramid nga party panaggiinom digitoy iti mismo nga uneg
ti multipurpose hall iti napalabas nga Agosto 16. May binang kada iti naikat ti pwesto ket the acting port manager ti Bohol nga ni Tyron Agaton nga detoy ket isu ti nagselebrar iti kaaldawan ti panagkasangay na iti dedi nga nadakamat nga aldaw. Ti PMO Bohol Services Division Manager Julius Humangit, Humangit, kastapay kini Attorney Sherlito Columnas Jr. ti Legal Department, Safety Officer Attorney Romeo Cabading, II, ken di Fourth Police nga da Edsel Epan, Victor Kagulada, Marika Aguirre, ni Meljan Urunan, ken ni Emily Rose Toribio. Initial nga investigasyon na makita nga inusar digitoy digiti kagamitan ti opisina para iti personal nga panagselebrar. Inpeteng ni Santiago nga maysa nga klase ti panagabuso ti naramid digito nga opisyal nga panangaramat da iti pasilidad ti gobyerno nga daytoy ket nakapwesto nga mangipaay ti serbisyo kadagiti umili. Ayun So private dito gagayem kabsat jak malipatan na di pagbaludang kita nag-birthday o nagparadwar din balod nagpadaya day jay. So parang ganito gagayem kay kakabsat kasla kastoy private affair di jay aping iyan tauneg ta pasilidad ti gobyerno ti pangaramidam aping nga saan malaksidano di nga pasilidad kasla kuma barangay hall, multipurpose hall nga kukuha ti gobyerno ket talaga nga ada ordinansa nga naputar nga mabalin nga usaren ti publiko iti pribadong affair pagpabunyagan, pagpakasaran or anyaman nya pagpa-birthdayan gigiyem ken kaabsat ngem no kakasta nga klase ti opisina apo aglalo ta pagbaludan jak malipatang get pero mi nga ginurgura dak idi may panggip iti data aglalo ta pagbaludan gigiyem ken kabsat nga uray sinula ditan ti sumrek rumwar ala uray bagati di kiti labalod ti pakanem di kiti nga dumay giserbi yan taon nagtapagbaludan mga tadapi sa baling aramiden da nga gigiyem ken kabsat aglalo ta very questionable apo di kita pagbaludan especially ti NBP ti New Bilibid Prisons under the ti panangimaniher ti Bureau of Corrections gigiyem kay kamsat so digitoy even barangay halls di ba ada digiti makukwestiyonaran ni Apo Kapitan pagbalimin na meten nga balay na ni barangay hall gigiyem kay kamsat ada giant si Bubukela Familiana adaman idin adaman idin na po jak malipatan di kiti nagbalbalin na padas ko idadakti radyo ket adaman idin kinundenar tayo gabut adda ti nangitip kada tayo nga detay tourism officer nga nayaramidan iti opisina na adda damit amin sa nga sa pamilyan bigigem kay kabsat adda damit amin ni Jayan so kinundenar tayo apo may jay umay nakrautenen gigihim kay kakabsat nikit ada pagibasaran na po nakasalapay amin di kita arwatin na nga malabaanan ni jay opisina na kakabsat kay gigihim so nga di kita po dapat agnakem tayo especially di kita adda po ka di kita nga pangopisinaan saan nyo nga kukwa deta saan nyo nga kukwa deta nga pangopisinaan na agpeso nga dakay ti mangidadaulo ngem saan nyo nga kukwa okay sublianan tayo po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly.
at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapapirize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururay di gisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubliti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan di modelo alugan nyo itinaing kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy digiti umisung aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga tallo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna, nuadda pa nakabalin na ket liklikan tayo digitay asok, polusyon, digitay nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasair, ken makairita, iti agong tayo. No saan tayo maliklikan, ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask, nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno saan to yung nga hanlay nga COVID, kundi pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panag-usar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo. Na tissue paper, when lulupot, tapno dalusan tayo, iti agong tayo. Wenno, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, ket babayan iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy tallo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kada tayo no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina ti aircon da. Like for example, nagpa-service sa tangal daw, i-require Okay. Ti dete gundaway po. Adan iti linya tayo ni Honorable Vice Mayor Attorney Ferdinand Ignacio para kadeti inuman tayo po sa nang kadeti problema dito barangay Mumulaan. Attorney, po Vice Mayor, naimbag nga malemmo. Thank you very much. Idi pa ay mga gundaway. Idi programa tayo damdamag ni Berto Abogado. Okay, kas na ibagayo idi kalman, adan sa deti ikaskasayo nga kasla inquiry or para ginvestigar seknan iti deti problema digiti taga barangay Mumulaan Paway, seknan iti kaaduting ilaw. Apo Abogado, Apo Vice Mayor. Yes, good afternoon, Berto. Kanda ito amin kagdingdingeg. Yes, we have already scheduled not really an investigation, but we invited the parties concerned
to no 24 at around 9 o'clock in the morning in the session hall because one of the councilors, timak there, he received calls and nakakita iso na, pinakitaan iso na ti video, kita photos nga ado ti ngilaw ka no, ijay ayan ti barangay Mumulaan. Iso nga we could not close our eyes also, so we have to act on this. But prior to that, Robert, ada kami nagiti may officialis in the munisipyo, but they were advised by the mayor nga anak ka dito inaramid ti bumarangay, ti barangay council nga aksyon. Sakbay nga ipasa na kada kami, di jay nga concern because barangay council is a legal entity that has the power also to act on the complaint. First, isu na tinangtod ti clearance kada iti operations na iti poultries within their areas of responsibility. So they should take a legal action on that particular concern before they have to elevate that to the municipal council. That is what we want to do, Apo Robert. Ipasa masikot ka na kami, kaslamot lang si pagbalbalin ng danuka, kasla alter ego nila, kasla na kami mula ti opisyal nga mismo. That is what we do not want to happen because you were elected by the people, you have the mandate. You have to do your thing before you have to elevate it to a higher authority. Dahil hindi kayo mapasama ko, Robert. Okay. Okay, so meaning to say, kasi hindi mairugi dito, ada di kita naawat kung kasla reklamo, may panggabi dito, I try to contact Apo Kapitan Bagasol, but hanga sumungsungbat. But according to some residents, iti Mumulaan Paway, adamit di aksyon niya naramid dan, kasi may dito munisipyo, tila jak masigurado iditap no kumaamok ti pangichanelak ti question na no siyan no nga opisina ti mayanda. So base kada ti rakurak yun ta imay kada kayo or ti biyang ti Apo Mayor but ti kayat yo ada aksyon ti barangay before nga umay dito munisipyo. Ganun po ba, attorney? Apo Bise? That's correct, Robert, because under the local government code, they are a legal entity. Isu dati umuna nga local government nga mangsango kadagiti problema nga dayon ti barangay. Kaya mi kumangay pasagap-sap kadagiti imot opisyalis tayo. Tapno kumamot adati rupa. Andati agmanmandar dagiti adati munisipyo dikit di isu na mismo kat they will take a legal action because they have the committee, they have also their committee on health. They have the municipal mayor. Kasano nga ron? They have the barangay captain. Ana nga ron, tinaramid yun. That was the question asked by the municipal mayor at that time, na po Sheila Galano, no ano tinaramid yun? Sinuratan mi? Yes, that's correct. Did you conduct a public hearing? Kikinita dan, napan mi, kasarita yun, ayaban nyo then you take a legal action. Anak ka nagiti commitments yo. When you put up the business, anak ka nagiti panurutan, ngayon kariyo nga ramidin nyo, tanong ba niyo maramid, kiso tipuon kingapuna, nga agsardan kayo, noon nyo masurot na gito yung panurutan. Kasi tikat mi kuma Robert nga mapasama kami because kung nakardi ka, noan niya ti decision, ti local ka, ti barangay officials ko ma-elevate ka na kami kasi agapil na kumamot ka na kami dagiti masunan kadagitay ay narami dang aksyon hanya na kami ti pag-aksyonon da nga umuna kinete problema ti barangay. Okay. So yung prepare po ng Sangguniang Bayan na parang inquiry, karaman ka di dagiti na imbitaran dagiti barangay officials, Apo Bise? Definitely, yes. Apo Robert, inaiban mi amin dagiti mga barangay officials, dagiti complaints, dagiti poultry owners, amin nga stakeholders, kaya ito yung problema, tapno maminsan nga masolbar tayo, dagiti yung problema, kasi we know, the local government unit, the Paway is a business-friendly LGU. Okay. Kaya amin nga business nito, umay kayo, agbayad kayo taxes, nga mahal kayo makaperwisyo. Dagyan mo tikayat mikat. So, because that is also an added income for the local government unit. Nga tikayat mi matakat, when you do your business,
awan mo ti matamtamaan nga sektor iti komunidad. Dahil nga po, no addaman, urnusun tayo. But and I also heard that the provincial government and the provincial veterinarian and the DNR had already taken an action. Ngam gapot ada nag-privilege speech kada iti membro ti konseho, I could not stop them if they asked for an investigation. And he was even joined by the chairman of the Committee on Health that they want this they want the stakeholders to be invited on Thursday, Apo Robert. Okay. So, who will conduct the investigation? Is it a committee inquiry or the whole of the Sangguniang Bayan, attorney? It will be taken care by the barangay, by the Sangguniang as a whole, Robert, because it needs now an urgent action. So, instead of waiting for the report of the Committee on Health and Environment, kunami, we decided that it will be taken by the committee, by the committee as a whole, no kanapo, Robert. Okay, sir, ada digiti kasla parang information na dumandano kanyak nga ada plano yung aginhibit kada ito nga panagdingeg wenno panagsaludsod inquiry. Is that true or any ground nga mabalin na mangi-post kada kayo nga aginhibit for this hearing, attorney Pubise? As I have said earlier when we were discussing this, no mabaling kuma, jacket nga maikanti kolor politika da itoy. Okay. Ditoy investigasyon taba akidi ada tumang panunot nga nito ni Vice Mayor Ostosaran na ditoy konseho nga pangpol politika kunada kanya. Gapot ati may sa kadagiti ituntududa dagiti residente ket daytoy poultry daytoy nakasupagi tayo di napalabas nga eleksyon. Ket kunak no kayat yo kunak tapno awat ti makuna nga kolor politika ket aginhibita ka no kayat yo kunak ket madimot dagiti membros ti konseho apay kumabugado kunada king ket mo ti makita because there are 4 members who came from that other party. Hanmat kat nga kasa kunada kat istoda kat di damot kaya taginhibitak. You preside, sikat preside, there is no reason for you to inhibit kunada mat kanya Apo Robert. Okay, so aside kiti biyang di kitay ada kadipay department heads nga maimbitaran nga mangimatang mangdingeg iti dating inquiry abogado especially ti health department ti munisipyo. The names of the municipal sanitary inspector, Mr. Alquijano, is already on the list of the resource persons. Then the RHU, the Rural Health Officer, Dr. Pamo, ket ada jay listaan nga pirma akto da invitation letter kadakwada Apo Robert. Okay, sir, so i-require te ka di ti barangay nga mangisubmitir no anya ti katulagan before nga pinalubusan dati operasyon diti nga and one thing more, what about licensing division or di kiti mangit ite diti permiso para iti operasyon di kiti kasto yung establishmento na imbitaran da kadi apo? As of this, ang sabi ko kasi sa council, let us first listen to the complaints. As a matter of proper investigation, diya kami kete it will become a political circus dito nga kasi nga ayabam amin mapno amin di konseho Robert. Yet let us first start. Diya puon. Okay. Ayan na naging complainants. Ayan na naging residente. Ayan na naging kapitan. Diyan, di ka ko mapasama. Then little by little, then after that, if they want, we can conduct a special session because some even had suggested that we have to go to the poultries to look for ourselves and to see those flies that are present. Kung nakakurek kayo, maka-alarma kayo mo tinegosyo kasi makaperde kayo tinegosyo let us first look at the complaints, then sumaron no kita antayon ton i-verify tayo no ape iti kita no handa nga i-deny
nga ada talaga. Di ngamin, what's the use of seeing it if the parties concerned will accept nga, well ngamin, gapot na pinagtutudok, kasi makikita ko. So what's the use? Ibabain mo ti tao? Lagyan mo ti kapanunutak ka po, Robert. So nga, okay, let us see. What will gonna happen on Monday, on Thursday, then we can conduct immediately the following day. If they want, we can continue with the investigation, with the inquiry. No ka po, Robert. Okay po. Maliwanag po. Okay, maraming salamat po, attorney. Itintid mo gundaway nga makainuman da kay dating aldaw. Malaksin na dali kita mensahe, especially karite concern when maapektaran na tattao di da barangay Mumulaan. May naigdi dati. Go ahead, attorney. Go ahead. Yes, apo dagiti abin nga kabarangay at Kalugarak, di Barangay Mumulaan. Rest be assured that the LGU is acting on your request. We will not allow it. Nga kasta ti pinagbiyak at may isang privilege speech ni may isang konsel kunanak at jure kanu tinga rabi jure kanu alas 9 alas 10. Hindi na kanu kaya maturok dagitoy ngilaw. Talaga kanu kaya nga overtime damat, Robert. So nga di na ka makapangan, muskitero na kalupa dyan dumang, talagang sumbrot lang tayo. So nga, we are now acting on that, since it's official, and I want everything to be, apo nga kabarangayan, kahit kung official amin, nagito yung pagsaritaan, may record amin, tapno, ada pag-ibabatayan tayo, haan niya nagiti danon-danon, yung chismis, tapno, when we take an official act, then we make an official decision on all issues that are affecting our locality. Kat paspasan mi apo nga kailan kakabarangayan mi toy Mumulaan kindagiti kabangibang nga barangay pa nga maapektaran tapno even pa sa dagiti ada sa pay restaurants nga mangibagbaga iso nga kasapulan nga paspasan mi daytoy, and we will coordinate with the PGIN and the provincial veterinarian and the DNR to have a comprehensive approach and solution to this problem, apo Robert. Maraming salamat po, abogado. Maraming salamat. Itintid mo gundaway. Iti programa tayo, Damdamag ni Berto. Thank you very much, Berto. Okay, so didi po ni abogado Ferdinand Ignacio, ti madaydayo nga po Vice Mayor, ti ili ti Paway, gagayim kay Kabsat. Amuyo, nakaad-ado ako before this, after the interview tayo kay Miss Daisor, adun di kiti kasi adam di kiti amamutay dito Paway, gagayim kay Absat, nakaad-ado ako, tulungan ta kami, di mi pa yung maimas ti mangan, di mi pa yung maimas ti maturog, kakaasi kami na madanagang kami ti salon at mi, digijay apo. So, may saka di kiti simre kiti panunot ko, ti biyang ti konseho, ngamin kaskunana, iji barangay, adamet health committee, iji sanggunyang bayan, adamet health committee, nga mabali na po nga mga rami diti aksyon. So, in padas ko, nga kinuntak ni Apo Vice Mayor, Presto, jak na kontak din mo na gundaway, but hindi kalman, during my program, nagtawag, iso nga kinat ko dito pa programa kini kalman, dandani malpas dito programa Damdamag ni Berto, then tinawagak at Presto Apo, when Robert ko na adati sagsagana mi, nga inquiry may naigideta nga problema nga mina adamay sa karigiti kaming ti konseho nga nangidanon ti privilege speech ako na gagiyim kay Kabsat ket siyempre hamit nga mabalin nga isirami ti lapayag mi isirami ti matami kadeta nga pagtuukan wenno paka didigraan dagiti barangay Mumulaan ken kaparangit na nga barbarangay yan po yung exact words ni Apo Vice Mayor then in-inform ko kada kiti agdamdamag kanya kin tunubigat interview ni Apo Vice gabuta kas ti tinamok kin ko ako na wing ngarod adamay sang kasi wing ngarod ket madamdamag mi nga kasla agin hibit kasla na aramiden ki for delikadesa kuna na siguro ni Apo Vice Mayor gabuta deti gayam kukwa deti nakabalubal na apo ni Apo Doktor Leia Buduan sudat aking kukwa gagihim ging Kabsat so talang maklaro apo nga dejay ti rason apay nga kasla da plano agin hibit but digiti kaming apo ti konseho gaputa
committee as a whole ti mang investigar aman ti ground nga makita da or kasla saan da nga ipalubos nga aginhibit ni ako vice mayor para iti detoy nga panagdingeg wenno panagsaludsod may naig iti panang ramid ti aksyon seknan iti detoy nga problema apo dagiti taga barangay mumulaan gagayem kay kapsat kita tapay abuta saan tayo nga napaay nga nang yendurso detoy ta eksakto iti talaga plano nga yendurso detoy nga problema iti biyang ti apo vice mayor at damit gayamin nakasagana nga aksyon nga aramiden apo ti sanggunyang bayan seknan iti detoy nga problema yo apo dita barangay mumulaan seknan iti kunayo nga umunamet ningilaw na mangan ngemda kayo nga residente. Daytoyen tinor-oray di revisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksit iti data, ijaya na ba iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa tiyo damdamag ni Berto. Dati nakapimpintas nga damag, gapo nga damag nasyonal. Nga tsaka mo, no. Ito'y pampalubag loob when no suntok sa buwan niya kunada. Gagiyim kayong kaamsat. Naiparwar dito yung pabamayan iti biyang ti gobyerno nasyonal. Nakasagana ka no apo ti pagilyante nga Pilipinas. Nga mangtiliw kadita illegal fishers nga sumrek iti territorial waters. Ken paset exclusive economic zone kalpasan nga kerasan ti China ti fishing ban iti South China Sea agigiyem keng kabsat dediket sigon iti Department of Foreign Affairs naiparwar deto apo nga damag iti kalman aldaw ti Biyernes base ti report
nakasagana wenno makikita ti parang sirek di Chinese fishing fleets in the Philippine waters no ti coming ti exclusive economic zone wenno paset exclusive economic zone kalpasan deti fishing ban ti China nga detoy ket mang saklaw iti West Philippine Sea. So nagtitigasan yung Pilipinas at China. Okay, kung natin taga gobyerno ket the Philippines is ready to take law enforcement measures on illegal fishing activities in its waters. Base dito po ni DFA, Department of Foreign Affairs spokesperson Ambassador Teresita Daza gagiyem kay kamsat. Base iti iti DFA subject diplomatic protest when nakapaset dito po iti diplomatic protest ti pagilian kontra iti pagilian at China gapo iti parang ipataw da iti dito nga protesta gagiyem kamsat na nibut pa di Mayo 1 nagpatingga ti Agosto 16 saan nga bigbigen ti Pilipinas ti bagbaga ti China nga fishing ban nga detoy ket ipetpeteng ti China iti kada tawen sipud pa di 1999 gagiyem keng kamsat. Second report kinuna di local officials ijay Kalayaan, Palawan nga saan nga sumursurot digiti Chinese fishers iti fishing ban gagiyem kamsat when ano da nga ro the fishing ban tayo nga man sursuruten nakita kadigitay nakita nga kontra daytoy apo kadigitay aramiden da nga kasti napasama kini bangka digitay digitay mga mangalap sigon apo iti biyang ni Councilor MP Albayda mangliklik-likmet ti biyang digitay mangalap nga Pilipino nga mapana iti paset ti Palawan no sa dinno nga aya adda digitay Chinese vessel gagiyem kay kamsat mabuteng digitoy apo ito yung ano ko dito pakaisem makapo ka dito nga ano dito nga ano nga damag kunana iji rugina deti nga damag nakasagana ti pagilian ti Pilipinas nga mangtiliw kadigitay sumrek iti teritoryo tayo danom nga teritoryo tayo nga umayag kalap ket ti kaadwan nga magkita sa diapo digiti Chinese fishing vessels gigigim kay kabsat di ba adape digiti anan digiti Chinese Coast Guard ket pinasuyutan da iti danom digiti Coast Guard tayo gigigim kabsat adape digiti kaslab pinangdungpardang kadigiti digiti so deti ti jak maawatan gigigim kay kabsat no siya kamangkit kita ibagam nakasagana da amang tiliw magwardyaam kang kanayo ni dang adda sa jay aggugwardya ka kang kanayo na djay ket digiti fishermen tayo apo nga taga Palawang ket mabuteng dang mapan mga sideg iti ayan digiti barko or bilog digiti Chinese gigihim ken kaabsat isu nga parang ito pampalubag-lub lang or nagtitigas-tigasan digiti nga rakura kapo manibud ti Department of Foreign Affairs gigihim ken kaabsat gaputa amo tayo malaksid apo kadidi mabalin nga panang tulong kada tayo digiti sa baling na bibileg nga nasyon nga kasla kumaapo digitay kasla kumati Amerika gagim di ba rin morti survey nga 45% or more than 45% iti Pilipino ket kay kayat daapo nga establisaren tayo ti alyansa ti biyang ti Pilipinas ken ti Amerika tapno adda katulungan tayo nga mangproteher kada tayo gagiyem kamsat kada ti issue ti West Philippine Sea yan yung lumalabas kada ti survey gagiyem ken kamsat so ito medyo idadak pa ti radyo apo ada digiti na naka-inuman ko din nga taga Palawan dito isignan iti panggip ka dito pan nakabugbugyaw da nga mapanagkalap tadigiti paset ti taaw nga ayan digiti Chinese vessels ijay apo ti lugar nga ipumpunto itudtudo digiti mangalap ka digiti nga lugar nga isu ti kaadwan ti pakakalapan wenno pakaalaan da iti makalapan gagiyem ken kakabsat so no siyak lang nga mangkit kita establisaren tayo apo ti talaga nga seguridad nga kabalinan tayo nga proteheran digiti mangalap tapnon ti kasta ket saan da nga isu ti mabugyaw kadidi bagbaga tayo nga paset ti pagilyan tayo or teritoryo tayo
papagayam. Hanga diti mangiparwar ka ti parang nagtitigas-tigasan ka lang, agin tutured ka, ngem ti kinagpaysuna, awan ti kabalinam, nga ngipatungpal ka di ibagbagam, gagihim ken kabsat. Yan po lang, DJ na nga po para ka riti. Anyway, happy listening kay ni Ma'am Elis Tamayo, ni Jenny Mar Padayaw, ni Ronald Mariano, dito Sitio Gamben, Barangay Juan Sulsuna, Ilocos Norte. Maraming salamat. Good afternoon kada kayo amin na po dito Gamben. Good afternoon Jesse Baros dito Paranaque, Metro Manila, ni Relin Search. Gagiyim kausat. Thank you very much for watching. Ni Apo JC Lagundino, dito Pansyan Pagudpod, ni Apo Juji Jimenez, dito Poblacion Burgos, Ilocos Norte. Maraming salamat. Awanan na po, tinabati pa yung oras tayo, dito nga malem, para di programa tayo damdamag ni Berto. Dito po di pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz. Iti technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin, tinatalinaay nga malem ti Sabado, agyaman kam, tinkay panagdingeg, ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas pasama kinibugog kayo alumar, identero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga dagitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kini Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan nilamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan, blood pressure, blood sugar,
body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki din nga diabetic, hypertensive, ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tadami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, nagurigor, damit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Tinapalabas. Namulit agdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas. sa Tamalem ti Sabado, Agosto 19, 2023. Dito yun ti sa bali pa nga parang ti programa tayo Tinapalabas. Dito pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para di mahinday pa nang ituloy nga mangibasa iti di surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayata ni pagayam tayo Zander. Yan kasangwanan papagayam, ngayon tayo tuloy ngay basa, dahil surat ni pagayam tayo Sander, agyaman tayo kadili sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manibo dito Bakersfield, California, Estados Unidos. Kastamit din kini Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Ni Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang manipo diti Pearl City, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo manipo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Labag City, laod ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Manipod pa nakaplano ag hingga nga malpas ti kayo patak dire na pasdek ag serbi ka na kayo asipupudno. TMT Construction Company, babente pa rin imaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ken ni Dr. Alan Taylan, manipo di St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Z Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti bagiyo, ket yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, Amasarakan, iti number 121 Z Flores Street, Lawag City. Pagyamanan tayo ba iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, ti Sudad Tilawag. Adaan ka rin iti nalalaing nga aircon technicians, tapnornusen da ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukwa imat patunan ni Engineer Neil Jose.
Daytoyen tinururay di gisem kaniti daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kaniti empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itineng kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenlo Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Tuwin papagayam, tinte pa nang ituloy, ang mga ibasa, itidiri surat niya na kay palaunan, tinapalabas ti biyag kinayat. Ni pagayam tayo, Zander. Dimigdig ti sitwasyon, Manong Robert. Saan ko may baga nga? Saan niya napintas ti taray ti negosyo? Ngem saanan niya napintas ti pasamak? Idi nagbaetan ni Papa, ken ti maysa kariti empleyado na. Wen kabsat, kasla ligalen ti panagkabalayda gaputap ti mismo na kwarto ni Papa, ti pagturturugan ti babae nga maysa kariti serbidura, idi panganan. Idinto nga isuna payenti na ikan itiya, otoridad nga mang ngipaay iti supervision tunggal rumwarti grupo di iti mapan ag service gapo iti kadda ti catering service tinasao nga negosyo ni Papa. Dituyen kabsat nga masansan metten ti panangbalaag kanyak ni Papa nga sa anak nga agidanon ken ni Mama. Naburibur ti panunot ko, Manong Robert. Naapektaran ti panagadal ko. Wen kabsat, jak idin mayulo ti agadal, maasyanak ken ni Mama. Ti inak ngagsaksakripisyo ken
nang panaw kada kami, tapno laing mekkan na kami tinaranya gamasakbayan. Nga kaslagun gundawayan metten ni Papa, tirang ay ti biyag, nga inpa ay ti sakripisyo ti inak, ket dituyen niya aglanglang ay, iti sidong ti sabali, a babae. Gapoy ti deti manong nasursuro kon ti agbalog. Kaslakay kayat kun ti adday ti langlangalang nga midaagawi di ti balay, nga makitkitak ti amak ken tinasao nga babae. Jakmet mabali na supringen wenno salungasingen ti bilin ti amak. Ken talaga nga jak maitured nga siyak ti mangipudno, idi agda mga sitwasyon ni Papa, kadagidi agundaway. Maamakak no anya ti aramiden ni Mama, wenno anya ti mapasamak ken kuana no maamuan na ti kasta. Liniklikak pa yan nga lukatan ti cellular phone ko no adaki ti balay. Ngamin kanayon kong ibagbakin ni Mama nga saan ko nga kaya sumbatan ti tawag na no adaki ti eskwela. Isu nga no adaki ti balay wenno saan nga oras ti panag-eskwela, id-defect ti cellphone ko, Manong Robert. Nagbalbaliw nga namin pinsan ti ugali ni Papa. Dahil di nakaamamo na dungo manangipatig nga ama. Nagbalinen nga narungsot, iti pa nagsarsarita. Kanayon tinatangken nga buses na kanyak. Sander, palpalagipan ka. Ulit-ulite ka. Saan nga nasken nga maamuan ti inang ti sitwasyon ni. Ti sitwasyon ko iti agdama. Amo ka maawatan naktuga po lalaki ka man. Saan na kasumungsungbat? When Manong Robert nakaka-M digit ibibig ko tunggal ulitin ni Papa timang balaag kanya. Ket inutek to ti tumadlikod, panawak ti amak, Manong ko. Ket amok ngagtalik siguro nga, maamakak wenno mabuti nga kinkwana. Ken talaga nga data ti kinagpaiso, maamakak kinkwana nang nangruna kaamak wenno kabuteng ko, ti mabalin nga mapasamak iti inak no kas pagariga ni pudnok ti agdamang aramiden ni Papa. Iti may isang narabiya kasimang pet Manong Robert. Nagpaspasyarak nga kadwak di kabarkada. Ken ditoy nga, nairugik pa ket dinti, sumimsim iti makabartek, wenno serbesa. Jak ninamnamang iti sasangpet ko pasado alas 11 iti rabi, ket adda ni Papa, iti babati balay. Sander, api nga masansan mette na maladaw kang agawin. Anya ter arami di mentiruar. Mapmapangkakadipay sumsumreg iti pagadalan wenno saanen. Natangken niya sa ludsud ti amak. No da kayo ti adda ti sasaadek Papa. Anya ti aramiden niyo. May konsentraryo ka diti trabaho yo. May konsentraryo ka diti panagadal no kas pagarigan. Anya ti ket mo sa wen. Kanayon ti panang balaag mo kanyak. Nga saan nakagipulong kin ni Mama. Kanayon met ti panang panpanunot ko nga maasi akit inak. Ti agda mga sitwasyon mo nga arig na kabalay mo ti maysa ka iti empleyado. Kabalinak ka di nga liklikan niya, panunutin niya. Papa pangaasi. Di na ko masitirin. Noan nyo di kiti makikita mga aramide ket paset ti panangiliwliwag ko iti. Iti jak mairusok nga aramid mo.
Nukas ti aldaw, Manong Robert, nga talagang anapnoy ti pan nakaburibur tirik na ken panunot ko. Agingga nga iti maysa nga aldaw, rumwara ki din nga mapanmanen iti eskwela no pay planok ti saan na sumrek, ketagpaspasyara, tapnoy liwliwag ko ti parikot ko. Idi sa batin nak ti amak, Sander, agpudno ka kanyak. Nagipulong ka kadi iti inam. Papa, awan tinaramid ko nga pa nagipulong. Kinagpaisuna nakarikip ti cellphone ko na daki ti balay. Tadak kaya kasarita ni mama. Apay nga ron nga dan ti panagatap na wenno. Kaslagat atapin nga da sa bali nga mapaspasama kiti. Nagbetan mi ti. May sakari ti empleyado. Tsaka mo deta, papa. Tsaka mo deta. Aganad ka, Sander. Nukas pagarigan mapaniknikak nga sikati nagipulong iti inam. Ore anak ka. Jak bumdeng nga mangdangran keng ka. Nagdanaga kiti Dedi Agundaway, Manong Robert. Wen kabsat saan laeng at ibagik nga mabalin niya, pinangtaan ti amak nga dangran na, ti buteng ko iti Dedi Agundaway. Nga mamanganta de tuyen ti pangrugyan, ti mamimpinsanin na pan nakarakrak ti pamilyami, Manong ko. Ti pamilya nga, dinaydayo ko ti panagpimpin nateg ti amak ininak. Ti ama kinina kang kanayon niya agkingkin na rin nga isuda ket isudan tulaeng. Ti ama kinina nga agkingkin na rin nga ipatigdak kas bunga ti ayan ayat da. Sa dinupay ti ayan di akari, Manong Robert. Wen kabsat ko. Agtigirgir tirik na ka makapanunot ka digiti nagnangig ko iti nagbetan digiti naganak kanya. Nga dayto iti mga lutot tapnon matnag digiti luwak, Manong ko. Gapu kadigidi nga paspasamak, jak napupuutan, Manong. Jak napupuutan niya awanen ti konsentrasyon ko iti panagadal. Wen, adun digiti ka eskwela akti, mangdamdamag no apay-apay nga saan da ko na makitkita iti pagadalan. Adaddan niya kadigiti lang langalang ti ayan ko. Adda pa yan digiti gundaway nga, duwaging gana ti talungal daw nga saan nakaagawid. No agawid na kiti balay, nga ayan tinegosyo, apagbitak laeng. No makadigusak, pumanawak manen. Dumawat aklatan iti kwarta, ket pumanawak manen. Nga jak amuno kaano manen nga agsweldo, weno agsubliak, iti mala impierno abalay, kadagidi agundaway. Iti maysa nga aldaw, adda akidi iti maysa a parke, Manong ko. Iti agkiriring ti telepono wenno cellphone ko. Kinitak ti tumawtawag ni mama. Ni mama ti tumawtawag. Kailiw ko unayen ti inak, kabsat ko. Nabayagen niya sa anggo nga nangig ti busis na manipod ti telepono. Sinong batak deto? Inaramid ko ti amin nga mang pagkalmay ti riknaket kasarita. Ket sung batak noan niya digiti, damagin na kas pagarigan kanya. Hello, ma. Hello. Hello. Aping italaeng nga makontak ka. Aping italaeng nga nakalukat ti cellphone mo. Lading itek ma. Ngem, no daddo mga mingkit. May silent when no. May off ko. Apay. Gapu ka di kalubam ti dakes nga aramid ti amam. Gapu ta iso ti kaludludon mo ti amam ket isunan ti kanunungam. Saan mo nga pinanunot ti sakripisyo? Ti kaadda kita di ba lasyo tao tapnon ti kasta.
Maikang kayo tinanar niya gamasakbayan. Mama, amukon, naadalkon. Agkumplot kayo ti amam. Adada nga ti amam tinikam ti importansya ngem siyak nga ina. Ngay may nagsakripisyo ti sa bali a lugar. Agpada kayo nga awan ti panangipategyo kanya. Agpada kayo nga nang pasakit kanya. Ti amok no sika ti kabadangak tapnon ti kasta. Magordyaan ti amam ket sana agarami di ti may kaniwas. Ngem uray gayam sika. Uray gayam sika ket kakuntsaba ti amam. Iti dakes nga aramid na. Inidep ni mamati. Telepono nga pangtawtawag na kanya. Manong Robert. Ngem madlaw ko ti pungtot ken busur na. Nga uray payin siya ket mapabasol. Nga nang konsinti ti aramid ti amak. Sa dinno itan ti papanak Manong Robert. Ti inak kaguranak. Edinto nga ti amak. Atapin na nga siyak ti nagipudno wenno nangipulong iti dakes nga aramid na. Apay nga siyak ti agbali na biktima. Apay nga siyak ti agbali na langdet ka di saan nga umiso nga mapaspasama kinibinig ti pamilya mi. Binabalaw ko ti amak Manong Robert. Ti amak nga iso ti mitsa wenno ramot. Ti problema ita nga dakkel iti uneg ti pamilya mi. Kalpasan ti tallo nga aldaw Manong Robert. Nagawid ak iti balay. Dito'y nga kinastigar nakmanen ti amak. Sa dino ti papapanam. Agawid ka, mangala ka iti kwarta. Ket no makaala ka iti kwarta, agpanaw ka. No saan mo niya mayulo ti agadal, apay nga di ka pailaing tumulong iti deto nga negosyo. Tapnon ti kasta, adapay katulungak wenno kabadangak. Balikas ni papa. May konsentrar ko nga ti tumulong keng ka no makitkitak ti pananggulgulib mo ken ni mama. Sander di nakpilitin. Di nakpilitin. No dagita ti sungsungpat mo kanya, nasisiat nga umuli kang ket mapangkan iti kwarto. Ngem manipo dita, namuakon nga saan ka nga mapapan iti pagadadan. Saan kan nga ikan ti kwarta, nga gastusem iti ruron mo. Agnight kalaingin dito'y balay. Ket pakaning kaging gana iti kayat mo. Kasanganan niya ituloy ito yung ibasa, dito surat ni Pagayam Teo Zander, agyaman tayo karigi sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipo dito Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Z Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti Baguio Papagayam, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much pa, iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawag Street, Lawag City. Adanda ka di nagkakalaing nga aircon technicians, tapnornusen dati problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawag Street, ti Siyudad Tilawag, kukuha ka ni matmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo ti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, agserbi ka na kayo nga si pupudno, manipod pat nakaplano aging nga malpas ti kahit yung patakdere na pasdek. Ti TMT Construction Company, iti 48A Kabungaan North, Lawag City, kukuhakin matmatunan ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili, ti Marcos. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang, manipo iti Pearl City, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga tallo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna, no adda pa nakabalin na
ket liklikan tayo, dagitay asok, polusyon, dagitay nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasair, ken makairita, iti agong tayo. No saan tayo maliklikan, ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno saan tayo nga hanlay nga COVID, tudiket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, ket babayan iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen, daytoy agong tayo. Adtoy ni Engineer Nel Jose, tapno ni suro na kada tayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Kadagit si marunong aldaw, Manong Robert, nagbalina na kawaw ti lubong ko. Well, saan ko ngayon tuloy ti panagadal ko, gaputa, maburibura kiti sitwasyon, digiti naganak kanya. Nagbalinak laing ngayon niya, tamba-tambay kadagiti kanto. Uray no kasano ti panangipilpilit ti amak na tumulong nga kiti negosyo, saan ko nga indandaning detoy. Adad dakit di nga sapsapulik digiti lugar nga, agmay may saak. Dagiti gagayim ko nga mabalin na mangitunde di sa bali nga istorya, ket malipatak ti pasamak, iti agdama. Wen mano, dayta ti nagbalinak. Nagbalinak pa yen nga managpasyar wenno, man nakipulapul, kadagiti sabsabali. Kayat kulaeng nga makarwarak iti makayat kulaeng nga makarwarak, iti nariribuk alubong ko, kadagiti agundaway. Adad dapay nga nagbalin nga nariribok ti paggargarawa kalubong ini maaddaan ti anak dapapa ken ti babae na Manong Robert.
kas daaw. Nabibinegen ti panunot ken riknak, iti day di nga pasamak, iti biyang ni papa. Awan metten ti nagbali na komunikasyon mi ken ni mama. Wen mano, adda di iti rabii nga, makasangsangi ta ka makapanpanunot iti ina. Kaslakan kanayon pay laeng agsubsubli kanyak dedi na udi nga buses na. Nga sidsidiren na, nga nakikuntsaba ak iti amak. Nga adadda nga kinanunungak ti amak, ngem iti si isuna nga napan iti sa bali nga lugar, tapnon ti kastag sakripisyo, ket maited na ti masakbayan, wenno napinta sa biyag ka na kami, iti amak. Nagtultuloy deta nga kaslakan kanayon namang mangigko nga adadda nga mangburburibur iti panunot ko. Aday di ti panang bababalaw ko iti bagik no apay nga naawana na kiti tured ngamin, nga nagpudno ken ni mama, ket naunaan na kiti sa bali nga panangipapan, tinagsakripisyo wenno imadayo nga ina, manong ko. Kabsat ko kasta nga kasta tinagbali na pasama. Mangan, maturog, agpasyal. Kaslasan nakmet idin nga bibibyangan ti amak. Kinadaddan nga tingi pangibukbukbukan na iti panawin na, ket ti putot na, iti serbidura me nga nagbalin a karelasyon na. Naglabas ti tawen, Manong Robert. Naglabas ti tawen nga awan man laeng tinaglupusan wenno nagbaliwan ti biag ko, gapo ka rin pagtingken pasama. Nadanon de di tawen nga nakaamamak. Ti tawen nga nagsaknap ti pandemya, Manong Robert. Nag-lockdown ni di ti paghilyan na Pilipinas baben ti panangideklarar ti presidente. Nga ditoy nga naawananak tinamnama. Ngamin kabsat nam namaikidi nga maang santumet laing tina kinibanlasoy taaw kitagsubli ti pagilyan tayo. Ngaman yan kabsat ta. Saan hindi nga makaawid di kiti aggapoy di banlasoy taaw nga uray kayat dati umay di pagilyan. Gapoy ti daydi nga pasama kiti pagilyan tayo. Dito'y met Manong Robert nga napasamak ti saanin nga napintas nga taray dagiti negosyo. Kang runaan na dagiti aga kumudar ka rin tao nga pakairamanan ng tinegosyo ni Papa. Awan metten ti catering service gaputa, maipawil metten ti panagtitipon ti adu nga tattao kadagidi nga gundaway. Maipawil pa yan ti rumwar iti naladan no wen ken mabalin. Saan pa yan nga mabalin nga basta sumrek kay ti maysa nga lugar, naawanang kay ti permiso wenno tiket manigo iti gobyerno. Ken no anya ti rantaem iti nasao nga lugar, Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na! Subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following:
location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Daytoyen tinururay di gisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Gaputawan ti makarwari di iti biyang ti pagtaingan, Manong Ruben. May isa nga sardam is-iskanig di ti telepono. Padas-padasik nga pagkiriringin ti numero ni mama. Ngem, saan ko ang makontak? Out of coverage area. Awan ti pakakontaka. Agingga nga naidisok ti cellphone ko ti makderak na panak iti comfort room. Edi rumwarak ag kirkiriring ti cellphone, Manong Ruben. Kinitak ket saan nga nakalista nga numero no saan na nakapunbok iti cellphone ko. Sinong batak detoy? Hello? Ikaw ba si Sander? Balikas ti adday ti bangir nga linya. Opo, ako po. Ilocano rin ako. Pinsan ako ng mama mo. Ganun po ba? Ano pong balita kay mama? Alam niyo ba kung ano nangyayari sa kanya? Kinunak manong kaputagtag Tagalog nga midi sumungbat kit nagilukanon detoy. Tinawagan ka gaputa. Ada kahit kung ibagakita. Anya deta anti. Inawaga kong ti anti kaputa ti panangyam amunay ti bagina ket kasinsin ti inak. Adak dito'y Manila. Sipod nag cross country ti inam manipod iti South Korea ket naman ti sa bali a pagilya. Siya kun ti kakong komunikan na. Nasakit tinakem na ken ka pakiramanan ti amang. Daw pwede pa nang guliblikin pa. Anti no amumla ko. Namula ko man ni mama. Saan ko ang ginuliban, no saan ko ang kinaluban ti dakes karamid ni papa. Nagbutengak laeng iti pangtan ni papa. King kastamit din mabutengak iti mabali na mapasamak king kuano ni pudnok nga dan sa bali a babae nga kakamkampalay na. Dahil tati nagpaisunat ti. Kitsipo di kinastigan nak ni mama. Saan ko may pinamatawagan? Saan ko na makontak? Kasta ka di, naladawin tap numaamuan na ti amin. May panggit-king kakin, may panggit-king ang bagam kanya. Anya ti kaya tsong sawin ng ti. Ti inam kit na tayo. Nagpositibo iti COVID iti. Ayan na nga diba? Kit gaputas siyak ti. Nagbalinin na kakumkomunikar na. Siyak ti tanawagan ti taga-health office iti. Pagilyan nga yan na.
Ngay patulod na kanong tidapuna, kaputa ng krimitin na ito. Manong ko iti panakangig ko iti daydi nga balikas. Tinagpabigbig nga ikit wenno kasinsintinak wenno ikit ko. Kaslag luluken ti riknak. Diya kamoy ti sumbat ko. Anti pang-aasim. Sana puno ti bagbagam. Sana peso nga natayon ni mama. Deta tinagpaiso ka santer. Napanunod ko nga. Ipakaamukin ka. Ado di nagsalusudak na dati makaamoy ti numero kita dati nakaibaga kanya. Nga ure awan tibilin na. Ada na udi nga pa nagsarita mi nga. Kas nakayat na ka nga damagin ngin. Di na natuloy gapot ang kapso. Gapot ang kapso. Iso nga. Napanunod ko nga ipakaamukin ka. Gayam kas ti pasama. Nagamak ka nga nang ipudno iti inam gapoy di pang tati amam. Ngayon ti pamati ti inam. Kinalubam nga kinalubam ti dakes nga aramid ti amam. Kalpasan ti panagsarita mi ti nagpabigbig nga ikit ko wenno kasinsin ni mama. Bimmabaak kit tinugtog ko ti kwarto da papa. Manong Robert. Ngaman niya na si daaw ko gaputaawan ti sumungbat. Pinusipos ko ti siradura. Ti siradura ti kwarto da iti baba. Manong Robert. Kabsat ko awanin da papa. Awanin ti anak nakin ti babaeng kabalaynan. Uri di ti arwatin ket awan. Sa dino tinapanan ti amak. Sa dino tinapanan da. Kasano ito ti panangipakaamok nga natayin ni mama. Kaawawin dito nga daktil abanay. Awanin di kiti adu nga taong agserbi, awanin di kiti umay mangan. Agsursulo ako ni diti daktil patakdera. Jak nakaturog iti daydi nga nagpatnag, Manong Robert. Umuluga. Agtugtugawak iti baba. Iwaras-waras ko ti panagkita. Malagip ko ni mama. Agsangsangita. Agsublimanen di panang sidir na kanya. Nga dito'y nga napalalon ti panang babalaw ko iti bagik. Gapo di sa awan, kaawan ni di tured ko nga nagpudno keng ko ana. E di aramiden ni papa. Pimusay nga jak na dalusan ti bagik. E di daki sa pamati wino sa ano umiso panangipapan na kanya. Diyos ko kinunak. Apay-apay ngayon palubos mo ang kastoy diyak bali na kasama. Apay nga nagbalin ti kastoy. Tibdaw-dayaway kunay nga pamilya. Dagi di patsik ngagpimpin at igunay nga naganak kanyak. Kalpasan ti makalawas, Manong Robert, nagtawag manen. Tinagpabigbig nga ikit ko akasinsin ti inak. Hello, auntie. Pasensyakan ta di ka matawagan. Ngamingkit. Awan tilod ko. Kumusta ti damag mo kin ni mama? Dimtengen ti daputi ay nam. Aday ta dito'y balay. Idulin ko ti dapukin. Saan ko pa'y laing nga itabon? Ngamingket. Nulumukay ti sitwasyon. Kaya't ko nga umay ka. Umay ka kit duwatan to nga mangidulin. Kiti dapo, ti bangkay ni nanang mo. Anya na pa nakapalapunos tiriknak kinladingin. Iriday di nga bundawan, Manong Robert. When kabsat ko, dito'y nga dadamanen ti panang babalaw ko iti bagik. Gapu iti kinakapsut when awan ti red ko, nga nagpudno ken ni mama. Manong Robert, lim mo kay basit ti sitwasyon, kalpasan ti panagmududay di atawen. Ket dito'y nga pinatuludan nak ti kwarta ti ikit ko.
Ngamayat naman when numadi ka kabsat. Nagbalinak nga palaboy-laboy. Gamin ket saan ko metakayat ti mapan iti nadamag kong ayan ti amak. Adda kano ti amak ken ti nagbalin nga babae na iti mismo nga ili da. Wenno ili ti babae na. Ket sadyay nga nagmaedda. Sigurado nga da pala yung kwarta ni Papa kadagidi agundaway Manong Robert. Ngamin ket nakitak no kasano ti taray ti negosyo. Ngem ti saan ko nga mo no naturkusan na nga binayadan ti utang na iti bangko. Iti pa nang ipatakder na iti pasdek nga nakaibuntaran ti negosyo. Manong. Napanag iti Metro Manila gabutalim mo kayan ti sitwasyon. Ket dito'y kabsat sinabat na tikit ko. Entunda na kiti balayda nga ayan ti garrapon nga ayan ti daputi bangkay ni Pama. Wenno ni Mama, Manong Robert. Anyan kabsat. Anyan nga pa nakakidtot ko di makita nga nakakitikit tinagan ti inak. Iti mismo agarrapon nga ayan ti nasao nga dapo. Nagsangsangita. Kasla di kidi kabalinan nga tirreden ti bagik nga numabalin ket aglos duyak. Ngem binagaan nak ti ikit ko. Binagaan nak nga patibkirek tinakim ko. Manong Robert. Dita kabsat nga saanin nga nagbayag na idulin ng ti bangkay ti inak. Iti maysa nga pagitabunan. Maysa nga pagitabunan wenno kasla temporaryo nga pagitabunan. Nagsangsangita. Wen Manong. Nagsubli ti panang babalaw ko iti bagi. Gapoy ti kapoy ken awan na tured ko. Nga nagpudno ken kuanan. Di mawat iti pamakawan. Iri malpas ti pan nakaidulin ti bangkay, wenno dapo ti bangkay ti inak, kinasarita nak ti ikit ko. Anya nga rutin ti aramida mi ti Ilocos, no kas pagarigan. Awan ti amo kapapanak. Awan ti amo kapapanakan ti. Tidaan na balay mi ket na ilakoy di ket na inayon iti pan nakapaitakder ti pasdek, nga nagnegosyon ti amak. Tsaka mo nabayadan ti amak wenno saan? Tinutang di ti bangko. Ngamin di madiskubre nga daan sa bali nga babae wenno kabit na ti may sa kadagiti servidura mi. Sa anak ko na nagdamdamag. Sa anak metin na nakiramraman wenno nakipagmaniheri ti negosyo. Tsaka mo no sa dinno ti papanak. Makaamon no sa dinno ti pangipalapalan ti gasat kanya. Data ti sipupudno nga balikas ko iti ikit ko, Manong Robert. Nagtimek ket kinunana. Agyang kalaingin ditoy. Ada sang kabasitmet nga negosyo mi nga plano min nga ituloy no kas pagarigan agtultuloy nga lumukay ti sitwasyon. Total awang met ti ammo mo na papanam. Agyang kalaingin ditoy. Ket no kas pagarigan adagas-gasat ta nga mangituloy iti negosyo mi. Ituloy mo to ti panagadal mo. Kari ti ikit ko, Manong Robert. Tinumpal ti ikit ko tinagbali na karina no pay atrasado akon ti dandani tallo atawen. Entuloy ko iti asideng nga pagadala ni pagtengan da di Metro Manila ti kina maestro nga kurso. Kasi ni Apo Dios sinikkan na ti tsansa nga nakatulpos. Manong Robert. Dugay kasta sa anak ka na empleo. Gamin ket adadda nga inusar ko tinagbalin nga sursurong en adal ko. Iti panang tulong ko iti ikit ko iti negosyo. Nagbalin met nga nasaya at digiti kakasinsin ko kanya. Ada duwa nga kasinsin ko nga digito ikat nakaturpos ken ang opisina. Iti pribado ken ti maysa iti gobyerno. Siyak met din nagbalin nga kadkadwa ti ikit ko iti negosyo da. Ngamin ket balod na ito Manong Robert. Ita adda ak iti Manila nga kadwak ti ikit ko. Upay ang bakbakasyonak no sa daduma dita Ilocos gaputa sarsarong karak digiti naganak ken ni Mama. Ken isudan ti mismo nga pagdawdawatak iti
dispensa, kapoy ti kinatakrut ko iti day di kundaway, nga kasapulan ti inatidamag, may bangkit iti pasama, iti pamilya. Dito yan Manong Robert, nga siraak, na surat ko, kit idanon ko tinapalaw sa panagyaman ko kenta, iti panagibasa. Ipagayam mo, Sander. Sander, thank you very much, Med. Iti pa nagsurat mo, iti programa tayo tinapalabas. Kasta nga talaga ti biyag. Ori kasano ti kinalinak ti tao nga kunada, dumteng tulat ta ti gundaway nga agdawel. Nga kasi ti nagbali na pagtingkit pasamak iti biyag mo. Nagbalin nga na urnos na tal na ti pamilyam, iti ubing kapay. Ngayon ka po kariti saan nga napakpakadaan na pasamak, dimteng ti dawel. Nga nang itunda iti panakawatak-watak ti pamilyayo. Kenti adadda nga nagbalin nga dakes nga bunga na ket isu di pupusay ti inam mani po di balasyo tao. Sapay kumatad adupay ti dumteng nga liwliwa para ken ka iti deto nga nagugubalin nga napalabas mo pagayon po Sander. Ket ulitek tagyaman iti panangipaset mo iti deto pakasaritaan wenno napalabas iti biag mo iti programa tayo. Dito yan papagayam nga pumakada kami deto iti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba timin tinatalinay nga malim ti Sabado, agyaman kam tinkay, panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.